ทางเดียว We are here to provide a perspective เรามาเก็บไอเดียไหมเนาะเราสิ่งสนไอเดียของพระเจ้า that is knowledge-based and scientifically founded. อันนี้เป็นคือเป็นไซน์เลยเนาะเป็นตัวที่เราใส่ได้เนาะ But the way to apply it is up to you. แต่ว่าสุดท้ายท่านพระเจ้าใส่ไอเดียของเราเนาะหรือไอเดียของพระเจ้าอยู่ด้วยสุดท้ายเป็นแล้วแต่พระเจ้าเนาะสไตล์ของพระเจ้า So let's start with the program. เริ่มนะ So this was the original program that I got. อันนี้เป็นโปรแกรมที่เล็กเนาะที่เราได้ So we made a few changes with the session this morning. The football training one was in the morning. พระเจ้าเพียงเนาะตอนที่เป็นฝึกซ้อมเป็นซ้อมตอนเล็กเนาะคือเราที่มีอยู่หลัก16ตอนเช้า And I think this was very good. คือไอเดียอันนี้ก็ดีเนาะเปลี่ยนแปลง Because I was able to show in practice what I'm going to say in theory. คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอธิบายเดี๋ยวนี้เราเฮ็ดอยู่ด้วยมื้อนี้ตอนเช้าแล้วเนาะ And when I'm doing instructor courses or coaching courses, I'm sorry, I like to start with the practical. คืออันนี้สไตล์ของเราเนาะตอนเราอยากเฮ็ดให้พอเจ้ารู้ที่สองเราอธิบายอยู่ And then we try to apply the theory to the practical. สุดท้ายเนาะเราสิเฮ็ดอีก Because most coaches are practical people. เนาะเพราะว่าผู้ฝึกส่วนใหญ่เป็นคนที่มาเฮ็ดเนาะ You are used to working on the pitch. เฮ็ดของพระเจ้าเนี่ยเป็นอยู่ในเดิน So I think it's a very good way to create like common understanding, to show things on the pitch. เป็นคือเข้าใจง่ายๆเนาะเฮ็ดอยู่เดินเราเก็บห้องเราเฮ็ดอีก So that we have like common language and common understanding. แบบนี้เข้าใจกันเนาะ But then I'm going now to give a brief overview of physical demands in football. เราเสียอธิบายเรื่องระบบหายใจเนาะมี Which areas are important? อันใดเป็นตัวที่สำคัญสุด Some of it will be physiology. แต่ยังเป็นเรื่องเป็นฟิสิโอโลจีเนาะ And I think this is something we need to study. ภาษางานเนาะภาษางานเนาะ sorry Tasaniano? ภาษางาน Tasanian. Tasanian is important, yes. อันที่ก็สำคัญเนาะภาษางาน Because one way to put it is that we are living in a technological revolution at the moment. เนาะในส่วนนี้เป็นอยู่ในโลกเนาะบ่มีแต่อยู่แล้วอยู่ในโลกเป็นมีเทคโนโลยีมาใหม่เนาะ But because apparently we can measure everything. อย่างนี้พอเจ้าเห็นเป็นคือพอเจ้าได้มี data เก็บ With our phone, with our technical devices, we get all of these numbers, inputs that are being provided. เนาะคือเราได้กับโทรศัพท์กับ iPad กับคอมพิวเตอร์เราได้ data หลายอย่างเดียวนี้เนาะ But we have to understand what does it represent. แต่ว่าแน่นอนพอเขาต้องเข้าใจ data นี่มันยากเนาะ What does it represent? That is crucial. สำคัญสุด And especially when you become a pro licensed coach. คือตอนพอเจ้าเป็นผู้ฝึกมืออาชีพเนาะ You have to be able to talk to your fitness coach. พอเจ้าสามารถลงกับ fitness coach ได้เนาะ It's not like you're the head coach or the assistant coach and you say, the fitness coach, you do the warm-up, I drink coffee and I turn my back to the players and I do something else. เนาะบ่แม่นว่าวันนั้นผู้ฝึกเนาะเราสั่ง fitness coach เนาะแล้วก็เราบ่สนใจเราไปกินกาแฟเราบ่เบิ่งเนาะ And you have to be able to be in dialogue with the fitness coach also about the fitness part. พอเจ้าสามารถปรึกษากันได้เนาะ Also about training load. เรื่องการฝึกซ้อม Also about fitness testing. ระบบหายใจ Because even if you get a fitness coach in and the fitness coach claims, I have this model, you have to be critical and be in dialogue about, is this the best way to do it? เนาะเพราะบางทีเนาะพอเจ้ามีฟิตเนสโค้ชเนาะเรามาปรึกษาพอเจ้าเราว่าโอ้อันนี้มันสไตล์ค่อยให้อย่าเฮ็ดแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายเนาะเป็นพอเจ้าตัดสินใจเนาะพอเจ้าต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากเฮ็ดเนาะ Then after lunch we'll talk a little about fitness training categories.
เนาะหลังจากกินข้าวเนาะสีอันลงเรื่องเป็นฟิตเนสเนาะ And we'll try to link that to some of the numbers that Catapult will provide you in this, the last session tonight. เดี๋ยวเราสีใส่กับdata มาจากCatapultเนาะ Well, we're going to focus in this session here about endurance training and high intensity training. คือใส่เราสีอธิบายเรื่องระบบหายใจเนาะจะเป็น high intensity And we're going to talk about principles and definitions. หลักการ Then there will be the Catapult session tonight, where you will they will provide you with the data from the training session. สุดท้ายวันนี้ตอนแรกเนาะเราจะมีพวกเจ้าสิได้เห็น data ของ Catapult Then tomorrow morning we will talk a little about speed and agility training, เมื่อตอนเช้าเป็นเรื่องความไวเนาะตอนซ้อมเนาะ with main focus on agility. กับ agility ของการเนาะ And we're also going to talk a little about speed endurance training. sorry Speed endurance training. speed เนาะกับระบบหายใจ Then there will be a break, and then we're going to talk about power training. เนาะจากนั้นมีพักผ่อนแล้วมีอีกบทหนึงเป็น power training ของมื้อตอนเช้า I'm not calling it strength training, I'm calling it power training. เนาะ strength กับ power คือบ่คือกันคล้ายๆกันแต่ว่าบ่คือกันแต่ว่าเราสิอธิบายตัวมื้ออื่น Which is again another very important part of being a football player. อันนี้ก็สำคัญคือกัน This will be a theoretical session only. อันนี้เป็นบ่แม่นอยู่เดินเนาะเรามีสิอธิบายซื่อ Then after lunch we'll talk about individual training. ๆ individual เป็นตัวละคนเนาะบ่ตัวละตำแหน่งกับคนเนาะ So about how can we make fitness profiles of players? How can we define key performance indicators for an individual player, and how can we apply that knowledge to the training? เนาะเป็นคืออันเข้าใจอันการปฏิบัติของนักกีฬาตัวละคนเนาะและสุดท้ายใส่อยู่ในเดินเลย And in this session you will be given a task พระเจ้าสิมีเวียกบ้าน where you have to plan training for this session. ต้องเฮ็ดการฝึกซ้อมเนาะ Because this will be your session. So you will be working in groups, 3 coaches in each group. เราสิเฮ็ด4กลุ่มละ3คน So 4 groups, and you will have 15-20 minutes per group พระเจ้าสิมีประมาณ15-20นาทีต่อกลุ่ม to present your training on the pitch. เราต้องเฮ็ดอยู่เดินมื้ออื่นตอนไหน Then we talk about this. This is always what, when I do coaching courses, this is also always what coaches are most interested in. How do we plan the training? เนาะอีกอันนึงเป็นวันเสาร์ตอนเช้าเนาะเป็นเฮ็ดแผนเนาะการฝึกซ้อม What is planning? เนาะเฮ็ดแผนเป็นเฮ็ดจังได๋เนาะ How do we plan the individual session? เนาะคือเฮ็ดแล้วเราสิอธิบายเนาะคือเฮ็ด training เป็นเทอราปีสำหรับมื้อทุกคนสำหรับตำแหน่งเนาะ How do we train in pre-season? มันเป็นแน่นอนมี pre-season มีตอนแข่งแล้วมีหลังจากแข่งเนาะ How do we train, and how do we load the players when we have 1 game compared to 2 games a week? คือเราสิอธิบายแผนฝึกซ้อมต้องมีแต่เกมเดียวต่ออาทิตย์หรือต้องมี2เกม What about substitute players? คือเพียงนักกีฬาสิเฮ็ดหยังกับนักสำรองเนาะ What about players not playing? กับนักกีฬาที่บ่เตะเลยเนาะที่พักผ่อน Then the second session here will be focusing on what is fatigue in football. I'm going to mention this now in this session, but here we go into detail with fatigue. เนาะการเมื่อยของนักกีฬาเนาะ And we're also going to talk about recovery. recovery เนาะ So how do we ensure that our players are recovered? คืออันบ่ให้นักกีฬาเมื่อยโพดเนาะ Based on science, what is the best way to, เนาะ how do you train on match day +1, +2, and so on? เราสิอธิบายเนาะทางที่ดีที่สุดเนาะมาได้หลังจากแข่งเนาะ Then after lunch here we're going to talk about a little about fitness testing, หลังจากกินข้าวเนาะวันเสาร์มีอัน fitness testing เนาะ and then you will have a task again ผมจะสิมีเวียกบ้านคือกัน where you are going to plan, prepare for testing, ต้องเขียนเนาะสำหรับเฮ็ด test and in this session we will test the players. สุดท้ายสิเฮ็ดอยู่เดินเนาะ
So you will have one test each for pair. One person. No, we'll have the same groups, the 4 groups that we will make. อ๋อสิมีกลุ่มคือเก่าเนาะกลุ่มละ3คน Yeah, and then we talk a little on the pitch, and after the testing here, very important, we play a game. อ่า Yeah. หลังจากนั้นเนาะสำคัญสุดสิเตะเป็นมิตรภาพเนาะ 7 versus 7 or 8 versus 8 with also the other, or how much we can. So we play 2 times 10 minutes or 2 times 15 minutes, how much you want to play. สิเตะประมาณ2ตัว10 นาทีหรือ15 นาทีเนาะที่เป็นมิตรภาพเนาะ 2 hours of 45. They already say. 45 seconds. Yes. Okay, so let's start. I'm from the Faroe Islands. เราเป็นคนประเทศเฟรเนาะ This is a photo I took from the airport when we left this morning. This is the flag of the Faroe Islands. อ๋อเราเป็นผู้ที่เราได้ถ่ายเนาะอันนี้เป็นธงชาติของประเทศเรา So I'm quite, as you know, a long way from home. So I'm going to just to give you a short background. For many years now, I've been working with on one side in the football environment, and on the other side in the scientific environment. So on the football field, in the laboratory at the university. So I've been very lucky to be able to do that for many years. เนาะเราบอกว่าเรามีประสบการณ์เนาะเราเคยเฮ็ดเวียกอยู่ด้วยเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเตะบอลแล้วเราเป็นหมอแพทย์ด้วยกันเนาะ And here are some photos from some studies that we've been doing, อันนี้เป็นรูปเนาะของเราเอง where we try to understand the physiology behind football. เราพยายามเข้าใจเนาะเรื่องเป็นตัว science เนาะอยู่นอกเดินเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเตะบอล But there are also some photos on what goes on the pitch. แต่ว่าเราได้มีเวียกอยู่ในเดินด้วยกัน So this is basically what I do, doing scientific experiments, trying to look at what is the best way to train, what is the best way to prepare by doing scientific experiments. เนาะเวียกของเราเป็นเรื่องอันนั้นกำลังสร้างทางที่ดีที่สุดเนาะสำหรับการฝึกซ้อมสำหรับฟิตเนสสำหรับระบบหายใจ But then also trying to apply that in a practical setting. แต่ว่าสุดท้ายเนาะเราต้องคิดว่าเป็นที่ดีที่สุดตอนฝึกซ้อมเนาะ And I think that, in my opinion, สำหรับเราเนาะ in my opinion, I think this is what I prefer to do is to know what I do when I'm on the pitch. ตัวที่เรามักดีที่สุดเนาะเป็นเวียกอยู่ในเดินแน่นอน Because some of the theories that we have when we do these types of experiments, then we can test how does this work when we're in a practical setting. คือเราตอนเราอยู่เดินเนาะเราเห็นความจริงเนาะเห็นตัวจริง This is the national team อันนี้ทีมชาติ of my country. ของเฟรเนาะ Yeah, but yeah, over the years I used to be a player, and like probably many of you, and then I worked first as a fitness coach when I was quite young. You can see that it says 19. It should be 25 because I still play for over plus 50 team. เราเคยเป็นนักเตะมืออาชีพเนาะอยู่ประเทศของเรากับประเทศเดนมาร์ก Well, I worked for a Danish team as a fitness coach. Then I was very lucky to go to Juventus because my supervisor at the university, Jens Pangsbo, went to Juventus as a coach, and I came along as doing match analysis. เคยเป็นฟิตเนสโค้ชของทีมอยู่ประเทศเดนมาร์กเราเคยเห็นเดียกับทีมยูเวนตุสเนาะอยู่ประเทศอิตาลี Then I was a fitness coach for Denmark for a period. เราเคยเป็นฟิตเนสโค้ชของทีมชาติอยู่เดนมาร์ก I was in Japan and South Korea for the World Cup in 2002. โอ้ตอนนี้บรรลุเนาะอยู่ประเทศญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้เนาะ Then I was assistant coach for a team in the Faroes. เคยเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกอยู่ทีมอยู่ประเทศของเรา
Then I worked for Chelsea Football Club for a period. Chelsea. And then I've been working with different clubs, primarily with Clarence Seedorf over the years. So this is what I've been doing over the years. ประสบการณ์อะไรเนาะ But the idea, as I see it, is that how can we apply science to football preparation, and how can we understand from the football what we should study in the laboratory. โอเคเป็นคือสำคัญสุดตอนสำหรับเรียนของเราเป็น And sorry ตอนเราเห็น analyze อยู่นอกเดือนเนาะสุดท้ายเราอยากรู้ว่าใส่อยู่ในเดือนได้บ่เนาะ so that the procedures that we have are based on scientific evidence. เป็นคือเป็น science เนาะ But being the coach, the fitness coach for a football team is very, very different than being an athletic trainer. Yeah, if you are the coach for track and field, or if you are a fitness instructor, many fitness coaches come from the fitness industry. I think that sometimes that's a problem because they don't understand the complexity of football. โอเคเนาะเราอธิบายว่าฟิตเนสโค้ชเนาะส่วนใหญ่เนาะเราเขาเจ้าบูจากที่บ้านเนาะเขาเจ้าได้เรียนเนาะประมาณหลายปีแต่ว่าใส่ในเดือนบ่เป็นเพราะว่าเขาเจ้าบ่เข้าใจ Because ที่บ้านเนาะ I think that the best people to do fitness training in football are football coaches. อ๋อสำหรับเราเนาะผู้ที่ดีที่สุดเนาะสำหรับเฮ็ดเป็นฟิตเนสโค้ชต้องเป็นหัวหน้าผู้ฝึก And we have to integrate the fitness training into the football training. เนาะบ่แม่นว่าพวกเจ้าเฮ็ดฟิตเนสเนี่ยกันเนาะฟิตเนสกับบันเตเนาะต้องใส่พร้อมกัน So sometimes we do a drill, บางทีเรา a tactical drill, a team drill. เนาะบางทีพวกเขามันมีออกกำลังกายเนาะสำหรับนักกีฬา Then we can also take some of the elements from the tactical training and put that into a fitness training drill. เนาะคือเราเฮ็ดมื้อนี้ตอนเช้าบางทีเป็นเราสอนเป็นระบบหายใจแต่ว่าพวกเจ้าสามารถใส่กันเป็นแทคติกอยู่ในระบบหายใจได้ So that we don't isolate things. บ่แม่นว่าต้องแยกกันเนาะ Because when we train, the performance in football is dependent on the technical part, tactical part, social and the psychosocial part, psychological part, and then we have the fitness. And these things are interconnected. เนาะคือเราว่าหาอย่างนี้เนาะต้องใส่พร้อมกันเลยบ่ต้องแยกกัน But if we look at the fitness part, ยังเป็นฟิตเนสเนาะระบบหายใจ then the fitness part also has to be broken down to subcomponents. ระบบหายใจบ่มีแต่อันเดียวมีหลายอย่างเนาะ So we have to have players that have an ability to develop force. So powerful players. ต้องมีนักกีฬาที่แน่นอนต้องมีนักกีฬาที่มีแรงหลายเนาะ And we have to be able to have players that have a high sprinting ability. ต้องมีนักกีฬาที่ใส่ความไวได้ We have to have players that have high ability to do high intensity work. ต้องมีนักกีฬาที่แข็งแรงคือได้เฮ็ดเป็น high intensity เลยเนาะ So to do a high ability to repeat intense exercise. คือบ่เฮ็ดแต่เทื่อเดียวแล้วก็เมื่อยแล้วเนาะต้องมีนักกีฬาที่เฮ็ดได้เป็นหลายเทื่อเนาะ And we need to have players that have a high endurance capacity. และต้องมีนักกีฬาที่มีความแข็งแรงและ endurance เป็นแบบระบบหายใจเนาะ And then we have some external factors that mainly affect endurance, such as temperature, humidity, altitude, field conditions, sleep and nutrition, and so on. อันนี้เป็นเกี่ยวกับนักกีฬาเนาะอันนี้เป็นคืออันนี้มีอีกหลายอย่างที่พวกเจ้าต้องคิดเนาะบางทีมันร้อนหรือบ่ร้อนบางทีมันคืออยู่ประเทศโบลิเวียเนาะมันหายใจบ่ออกหรือทุกสิ่งอันรายละเอียดนี้พวกเจ้าต้องคิดคือกันเนาะ So that when we train a football player, ตอนพวกเจ้าสอนให้นักกีฬาเนาะ
we have to apply the training that power lifters do. We have to apply the training that sprinters do. We have to apply the training that 400 meters runners do. And we have to apply the training that 10K runners or half marathon runners do. So it's very, very difficult. It's very, very complex. ตอนพอเจ้าสอนหานักกีฬาเนาะตอนพอเจ้าเฮ็ดแผนฝึกซ้อมบ่ต้องคิดว่าอันนั้นเป็นนักเตะบอลซื่อๆพอเจ้าต้องคิดว่านักกีฬาของพอเจ้าเป็นนักกีฬาบ่แม่นเป็นนักเตะเนาะเป็นคือเราเป็นคนที่เล่นได้เนาะหลายชั่วโมงหรือใส่ความไว้หรือเราต้องเป็นนักกีฬาที่มีแรงหลายเนาะ And at the same time, we have to play games all the time. และในเวลาเดียวกันต้องเล่นเนาะเล่นต้องเฮ็ดปฏิบ่แม่นแต่เล่นบ่ใส่บอลต้องเฮ็ดเป็นม่วนสำหรับนักกีฬา But if we take these 4 subcomponents of performance, ถ้าพอเจ้าใส่4อันนี้เนาะ1 2 3 4เนาะ then they again have elements or other different elements. หลายอย่างมีรายละเอียดหลายอยู่ในเนาะ So that sprint performance and power are related to muscle strength. มันเกี่ยวกับอันนี้เนาะ So the ability to rate the force development, to produce force as fast as possible, different type of muscle contractions and so on. We'll cover this in power training. คำเบานี้ขอโทษคอยเป๊ะบ่เป็น อันนี้อยากพูดเจ้าผู้ว่าสุดนะ Good at power. อันนี้นะ I think there's no direct translation from the These words for me honestly No, we'll get back to this. thank you Then we have the anaerobic performance, which has different subcomponents, and the aerobic performance, which also have different subcomponents. มีแต่ต้องเข้าใจดีๆเนาะบ่มีแต่อันเดียวมีหลายอย่างเลยอยู่ในทุกอย่างมีอีกหลายละเอียดเนาะอยู่ใน But then we have to translate these performance areas into physiology. เนาะต้องเป็นการปฏิบัติอันนี้อยู่ในเป็น physiology เนาะ So we have the muscles, the characteristics of the muscles. เนาะอันนี้คือการมาสอบSo different systems, different muscle systems. เนาะเป็นทุกๆคนมันบ่คือเนาะ We have the cardiovascular system, the heart and the blood. challenge me โอ้อันนี้เป็น cardiovascular side. เพื่อนกับหัวใจเนาะ And we have the respiratory system. อันนี้ระบบหายใจ And these are affected by sex, by age, by maturations, by body type, anthropometrics. แน่นอนเป็นสำหรับทุกคนมันบ่คือบางทีเป็นผู้ชายบางทีเป็นผู้หญิงบางทีเป็นเด็กน้อยเป็นบางทีเป็นผู้ใหญ่เนาะ And then, don't get frustrated. No, but you don't have to be experts in this. เรื่องนี้พระเจ้าบ่ต้องเป็นมืออาชีพเนาะมีแต่พระเจ้าต้องเข้าใจแต่บ่ต้องเป็นมืออาชีพ You don't have to understand all the details, รายละเอียดหลายอย่างพระเจ้าบ่ต้องเข้าใจ but you have to have an overview. เนาะแต่ว่าพระเจ้าต้องเข้าใจผู้ใหญ่เนาะบางทีรายละเอียดพระเจ้าบ่เข้าใจแต่ว่าพระเจ้าต้องเข้าใจผู้ใหญ่ So, for example, if we want to train the muscles, we have to know what are we actually training in the muscles. แน่นอนต้องพระเจ้ามีแผนฝึกซ้อมพระเจ้าต้องเข้าใจว่าพระเจ้าต้องรู้พระเจ้าซ้อมหยัง When we train the blood, because we want to increase the blood volume, พระเจ้าซ้อมบางทีเป็นเลือดของนักกีฬานี่คือสำคัญคือกันเนาะ or the strength of the heart, หรือระบบหายใจเนาะ then we have to know which type of training is most efficient. พระเจ้าต้องรู้แผนฝึกซ้อมอันใดเป็นแผนฝึกซ้อมที่ดีเนาะ
for that type of training? สำหรับอัน How นี้ long should we train? ต้นซ้อมต้นซ้ำใด At which heart rates? หรือใส่ระบบหายใจฮอตซ้ำใด And the same with the muscle systems. เป็นคือกันกับรายละเอียดวินี่เนาะ We have to understand how much should we invest in training, how much should we load, what should the training load be to cause adaptations in these systems. พวกเจ้าต้องเข้าใจที่ดีเนาะบ่ต้องเฮ็ดหลายบทบ่ต้องเฮ็ดน้อยบทเนาะอันนี้เป็นเรื่องของพวกเจ้า And this is the basic of aerobic training, endurance training. เนาะแน่นอนมี3อย่างที่พวกเจ้ารู้แล้วเนาะมี aerobic anaerobic กับ Anaerobic and power training. แห้งๆเนาะ So, do you understand this? เข้าใจป่ะ Do you understand the philosophy? พวกเจ้าเข้าใจความคิดของเราบ่ความคิดของเรา If you have any questions, ถ้าพวกเจ้ามีคำถามแน่นอนพวกเจ้าสามารถถามได้ just interrupt. พวกเราเนี่ยถ้ามีคำถาม And if things you don't understand or things you don't agree on, just let me know. Then we discuss. ถ้าพวกเจ้าบ่เข้าใจถ้าพวกเจ้ามีคำถามหรือบางทีพวกเจ้าบ่เห็นดีสามารถบอกเราเลยได้บ่มีปัญหา Okay. So if we're just going to like list some, which is the responsibility that a coach has within the fitness area, it is to have the capacity to do match analysis. So to do a physical evaluation of the game. แน่นอนอันนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้นำผู้ฝึกเรื่องเป็น match analysis เนาะเรื่อง fitness เนาะ You have to be able to define your training categories. ต้องมากับการฝึกซ้อมที่ดีเรื่อง fitness เนาะ And those has to be physiologically based. When we're talking about fitness training, we're talking about physiology. So your training categories, your training mindset, philosophy within the fitness area have to be driven by physiology. เนาะแน่นอนต้องมาป้องกันเนาะการฝึกซ้อมกับระบบหายใจกับ fitness กับทุกสิ่งทุกอย่าง And as a pro license coach, you need to be able to monitor different types of training load. พอเจ้าเข้าใจ training load บ่เนาะบางทีบางมื้อต้องซ้อมบ่หนักบางทีต้องซ้อมหนักอันนี้ก็คือการเป็นเรื่องของพอเจ้าความรับผิดชอบของผู้ฝึกเนาะ And this is what the catapult people will also give you some assistance to tonight. อันนี้คาตาพุทเนาะสามารถช่วยพวกเจ้าได้เนาะ You have to be able to test your players and you have to be able to use football specific tests. แน่นอนต้องมีค่าเส้นสำหรับนักกีฬาเรื่อง fitness เนาะคืออยู่ test หรือ big test เนาะ And you have to be able to apply qualified recovery strategies to your players. และแน่นอนหลังจากแข่งเนาะต้องมีการ recovery ที่ดีเนาะให้นักกีฬาบ่เจ็บหรือบ่เมื่อย And then, maybe most important, สำคัญสุดเบอร์6 you have to have a positive and a healthy and a qualified cooperation between the medical team, the fitness people, and the football coaches. แน่นอนต้องหัวมือเนาะต้องเฮ็ดเวียกนำกันปรึกษานำกันกับผู้นำผู้ฝึกและ fitness coach เนาะ Everything within the leadership of the football team, every piece is important. เนาะเบอร์1ฮอดเบอร์6สำคัญ The head coach is important. อยู่ในทีมเนาะแน่นอนผู้นำผู้ฝึกสำคัญ The assistant coaches are important. ผู้ช่วยก็สำคัญ The goalkeeping coach is important. ผู้นำอันนั้นผู้ฝึกนะครับคือสำคัญคือกัน The fitness coach is important. fitness ผู้ฝึก fitness คือสำคัญคือกัน The kit people are important. equipment คือสำคัญคือกัน And all the medical people are important. หมอแพทย์คือสำคัญคือกัน And I don't like when the head coach is the boss of everything. คืออันนี้สไตล์ของเราเนาะเราบ่มักตนผู้นำผู้ฝึกเราคิดคนเดียวเนาะเราบ่ช่วยผู้ช่วย And all the other people are just working for the head coach. แม่นเราสั่งหมดทุกคนเนาะแต่ว่าบ่แม่นว่าเฮ็ดเวียกนำกันปรึกษานำกันเนาะเราสั่งซื่อ I prefer that the head coach is the manager of different experts. ๆ
เนาะเรามักเป็นคือตนหัวหน้าผู้ฝึกเป็นคือผู้จัดการเนาะ and that people have responsibility within those areas where they are experts. ทุกคนอันนี้สไตล์ของเราเนาะทุกคนต้องมีความรับผิดชอบบ่แม่นแต่หัวหน้าผู้ฝึก It's not like this everywhere. อันนี้สไตล์ของเราบางทีก็บ่คือเนาะ But I think in the modern world where we are living in, อันนี้ปัจจุบันนี้เนาะปี 2025 and also in relation to the young generation of people that we're going to train, เด็กน้อยที่มาใหม่ I think we have to move in that direction. อันนี้เราคิดว่าไอเดียของเราเป็นไอเดียที่ดีเนาะในปัจจุบัน So just to pinpoint this again, that when you do match analysis, พอเจ้าอันนั้นเฮ็ดเกม analyze เนาะ you analyze the game demands for the individual player, so you could say that you are defining the diagnosis for that player. แน่นอนพอเจ้าต้องเบิ่งนักกีฬาเหมือนทุกคนเนาะ And when you apply your fitness, your fitness training, your different categories, you are applying the treatment for that player. ตอนพอเจ้าเบิ่งเกมเนาะพอเจ้าต้องเบิ่งนักกีฬาเหมือนทุกคนเลยพอเจ้าเห็นว่าบางคนก็บ่เก่งแฮงบางคนก็บ่มีความไวสุดท้ายต้องพอเจ้ากลับมาซ้อมต้องมากับไอเดียใหม่ให้นักกีฬาพัฒนา So based on your game, on your match analysis, if you see that you have a player that only has the capacity to work at a high intensity for 60 minutes, เนาะอันนี้แบบอย่างเนาะตอนพอเจ้าเบิ่งเกมหรือพอเจ้าเห็นนักกีฬาผู้หนึงเราเล่นแต่60นาทีหลังจาก60นาทีเราเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ you can always substitute players. ผู้หนึงพอเจ้าสามารถเปลี่ยนเราได้เนาะ But if you want a player to be able to work for 95 minutes, แต่ว่าแน่นอนเป้าหมายของพอเจ้าเป็นให้เราเล่น95นาที90หรือ95นาทีเนาะ then you have to apply an intervention that will actually improve that capacity. So you need to understand what is required to improve that ability to work at high intensity at the end of the game. ตรงมากับแปลนฝึกซ้อมที่ให้เราพัฒนาเตะ90นาทีหรือ95นาทีได้ And in order to do that, you need to monitor the training. เนาะตรงมากับแปลนฝึกซ้อมที่ดีเนาะ So you need to follow the treatment process. พอเจ้าต้องเบิ่งเนาะบ่แม่นว่าพอเจ้ามาเก็บไอเดียใหม่แล้วใส่เลยหรือพอเจ้าบ่เบิ่งสุดท้ายเฮ็ดได้หรือบ่ได้เนาะ And you have to apply tests so that you can test whether the player is improving that ability. แน่นอนต้องมีเทสบ่แม่นว่าพอเจ้าใส่แปลนฝึกซ้อมแล้วก็แล้วเนาะพอเจ้าต้องเบิ่งนักกีฬาพัฒนาหรือบ่พัฒนาเนาะ So, analyze the player, apply the training, follow the training, and test the outcome. 1 2 3 4เนาะเบอร์1พอเจ้าเบิ่งเกมเบอร์2พอเจ้ามาเก็บแปลนฝึกซ้อมเบอร์3พอเจ้าเฮ็ดอยู่เดินเบอร์4พอเจ้าเบิ่งเนาะนักกีฬาพัฒนาหรือบ่พัฒนา So let's look at some examples. อันนี้เป็นแบบอย่างเนาะ So these are data that you may have seen. เคยเห็นบ่แต่อันนี้บ่ These are data from the English Premier League. อันนี้เป็นมาจากPremier League เนาะอยู่ประเทศอังกฤษ And this is like a random 7-year period. อันนี้เป็นอยู่ใน7ปี And this is the amount of high intensity running for all the teams in the league. เนาะอันนี้เป็นจำนวนเนาะเรื่องhigh intensity ตอนเขาเจ้าเล่นเนาะตอนแข่งขัน You can see that there's an increase in high intensity work for every year. เนาะทุกๆปีมันดีขึ้น And if we look at sprinting, อันนี้เป็นสปรินต์เนาะใส่ 100% เนาะ it's even higher. ดีขึ้น So football is becoming much more intense. เนาะเราว่าบันเตในปัจจุบันนี้บ่คือเก่าแล้วเนาะต้องมีนักกีฬาที่เล่นได้90นาทีใส่ high intensity เลย Much more sprint based. เนาะสปรินต์บ่คือเก่าเนาะ And if we look at this way to show it, you can see that we have the number of sprints and we have the percentage of the sprints that are explosive sprints. เนาะคือพอเจ้าเห็นได้เนาะอันนี้เป็นจำนวนเนาะของสปรินต์เนาะอันนี้เป็นพอเจ้าเห็นว่าภาษาอังกฤษเป็น explosive sprint เนาะพอเจ้าเห็นมัน
มีหลายกว่าทุกๆปีเนาะ So if the cloud is moving in that direction, we see that the number of sprints are increasing. If the cloud is moving in that direction, we see that the number of explosive sprints are increasing. เนาะดีขึ้นทุกปี So based on these data, and we have really data as a newer data showing the exact same, that the number of sprints, the number of high intensity accelerations, the number of high intensity runs is dramatically increasing. เนาะพอเจ้าเข้าใจนะเดี๋ยวนี้มันสำคัญที่สุดเนาะระบบหายใจแบบฟิตเนสเนาะ So we have to be aware of which direction is the game going. พอเจ้าต้องคิดอนาคตของเทบันเนาะอยู่ในโลก So we have to be fortune tellers. เนาะต้องอันนี้คอยรู้เนาะแต่ว่าพอเจ้าต้องคิดก่อนเนาะอันนี้เป็นอนาคตบันเทศ And during the Corona period, ตอนมีโควิดเนาะ we had some time because university were not able to work at the same rate that they were doing. So we did some work. เนาะตอนมีโควิดบางที่มหาวิทยาลัยคือปิดเนาะเรามีเวลาให้เรียนที่บ้านเนาะ That didn't require that we did experiments on people, so we did a data analysis เนาะเรา analyze data เนาะ where we were trying to say that how will elite football look in 2030? เราตอนโควิดเนาะเรามาจากไอเดียใหม่เราอยากพูดเราอยากคิดว่าบันเทศอยู่ในปี2030จะเป็นจังใดเนาะ So we gathered this group, เนาะเราเฮ็ดเป็นกลุ่มกับfitness coach which George Nazis, he's working, he's a Greek scientist who's been working in football for many years. He's working in the Middle East at the moment. มีคนมาจากทั้งประเทศเนาะหลายคน Then we had Andrew Massey, who's now the medical director of FIFA. He was working for Liverpool at that time because we wanted to have someone from a club as well. อันรูมาเซลเป็นคนให้เวียกสำหรับ FIFA เนาะ And Philip Jacobson is also from Liverpool. อีกคนนึงมาจากสโมสรลิเวอร์พูล And João Brito is responsible for the Portuguese national team and fitness training in the Portuguese national teams. So he's the fitness coach for Ronaldo and those guys. เราเป็นอีกคนนึงเราเป็นfitness coach ของทีมชาติโปรตุเกส And Carlo Castagna is responsible for fitness training in Italy. So we had two strong European teams or federations also involved. อีกคนนึงเราเฮ็ดสำหรับทีมชาติอิตาลีเนาะ And then it's us who have maybe a high profile, scientific profile within football. So what we were aiming to do is that we looked at data. We went all the way back to the World Cup in 1966 when England won the championship. พอเจ้าเริ่มจากบันเทปีผ่านยาวเลย66เนาะอยู่ประเทศอังกฤษบันโลก And then we analyzed the number of passes. พอเจ้าเบิ่งเนาะอยู่ในเกมนึงพอเจ้าอันนักกีฬา2บันจากเทื่อเนาะ We analyzed the speed of the ball because the speed of the ball, if you can track the ball, the speed of the ball is a really strong marker of the general tempo of the game. ความไวของนักบาสเนาะ And we analyzed when the first data came from on tracking data. We analyzed those. เดี๋ยวเขาเจ้าเริ่มกับ analyze ตอน which year was this one? Yeah, I think this was in the beginning of the 1980s. The first data came on tracking. เดี๋ยวเขาเจ้าเบิ่งอีกตอนประมาณปี1980 Maybe 1970s. 70หรือ80เนาะเขาเจ้าเริ่มใส่ data แล้วเนาะอยู่ในบันเทศ And then we also analyzed how much have players been training and playing games in that period. เนาะอีกอันนึงที่เขาเจ้า analyze เป็นเขาเจ้าอยากรู้ว่านักเตะส่งจากเทื่อต่ออาทิตย์แล้วเตะจากเทื่อต่ออาทิตย์มีแข่งขันเนาะ And then we did a statistical analysis. สุดท้ายเขาเจ้ามากับ analyze เนาะ So we said that if the development that has been going on since the 1960s, if that will continue at the same rate, เนาะถ้า
ข้าเจ้าเห็นเป็นที่ปี1960พอปัจจุบันนี้ how will football look in the future? ในสุดท้ายข้าเจ้าคิดว่าโอเคบันเต้อยู่ในปี2030น่าจะเป็นจังได And this is just a few numbers that I brought for you. So if the trajectory of development that we are in now will continue, then in 5 years' time, the average professional player, the average, will play between 90 and 80 games per year. เนาะเราคิดว่าเนาะอยู่ในอนาคตปี2030นักกีฬามืออาชีพที่ได้ประมาณ70 นัด And ต่อปี I can just give you some example. From 2001 to 2014, there was a 2.5-fold increase in the total time that players spent on games and training. แต่ปี2001พอปี2014ข้าเจ้าได้เห็นว่ามันบวก2.5 เท่าเนาะเกมกับtraining. And we see that from the 1960s up to 2010, where we have data on ball speed and ball passes, it's increasing dramatically. เนาะเราเห็นแต่ปี1966พอปี2010อันขึ้นประมาณ 40% เนาะคืออัน2 บาทอยู่ในเกมเนาะ And when the ball speed is increasing, เนาะเดี๋ยวเราเห็นมันมีความไวหลายกว่าอยู่ในกับมัดบ้านเนาะ and the number of passes is increasing, เขาเจ้านักกีฬา2 บาทหลายกว่าได้ใส่แห่งหลายกว่าเนาะมีสปีดหลายกว่าเนาะ then the demands for cognition, for scanning, for decision making will increase dramatically. เหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี้นักกีฬาต้องคิดไวกว่ามันบ่คือเก่าเดี๋ยวนี้มันบันเตอยู่ในปัจจุบันทุกสิ่งทุกอย่างมันไวกว่าบ่คือเก่า And this is also then when we see that the amount of high intensity running and sprinting will just explode. เนาะเขาเจ้าเบิ่งคือกันเนาะเรื่องสปีดกับสปรินต์เนาะขึ้นเป็น 50% So based on this, we made one. This was done for male players only, อันนี้เฮ็ดสำหรับนักกีฬามืออาชีพเป็นผู้ชายเนาะ and 2 years ago we also published one for women's players, เขาเจ้าได้เฮ็ดเป็นสำหรับมีคือกัน showing basically the same. แล้วมัน data มันคือกันเนาะสำหรับผู้หญิงกับผู้ชาย We don't have the same amount of data on women as on men แต่ว่าแน่นอนมี data หลายกว่าสำหรับผู้ชายเนาะบันเต because there's too little research compared to the men. เนาะเพราะว่าเขาเจ้าส่วนหลายมันเบิ่งเรื่องบันเทผู้ชายบ่แม่นบันเท But based on the data that we have, we see the same patterns. แต่ว่ามันขึ้นคือกันเนาะ And based on this work that we did, was also pushing for the increasing the substitutions from 3 substitutions to 5 substitutions. เนาะเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเห็นแบบนี้เนาะเพียงตะกี้นักกีฬาว่าเขาได้เพียงแต่3 คนเนาะตัวนั้นเดี๋ยวนี้เขาเจ้าขึ้นเป็น5 คน And this has just being clever with your substitutions has just become one of the biggest tactical elements in modern football today. ว่าเป็นไอเดียที่ดีเพราะว่าพอเจ้าสามารถเปลี่ยนแทคติกได้เนาะถ้าเปลี่ยน3 คนบางทีพอเจ้าเปลี่ยนแทคติกบ่ได้แก้ไขเกมบ่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มี5 คน So the big teams in Europe, for example, they plan all the substitutions before the game. เนาะทีมมืออาชีพเนาะอยู่ยุโรปเขาเจ้าคิดก่อนแข่งขันพอเจ้ารู้แล้วพอเจ้าสิเปลี่ยนไปจน7 นาที So everything is planned before the game. เนาะเขาเจ้ารู้แล้วก่อนแข่งขันเขาเจ้าสิเฮ็ดหยัง So when we are training, for example, young players, ส่วนพอเจ้าสอนเป็นเด็กน้อย we have to have a future approach. พอเจ้าต้องคิดเพื่ออนาคตของเขาเจ้าและอนาคตบันเต Because all the young players in Laos, in Asia, and basically all over the world, they are going to play football as adults in the future. แน่นอนเด็กน้อยเนาะตอนเขาเจ้ามาสอนในปัจจุบันนี้เขาเจ้าสิเตในอนาคตบ่แม่นเดี๋ยวนี้เนาะเขาเจ้าต้องคิดเพื่ออนาคตของเขาเจ้า So we have to prepare players
for the future game, young players, and not for the game today. เนาะเขาเจ้าพวกเขาต้องเขียนเด็กน้อยโมเมนต์สำหรับปี2025แต่ว่าสำหรับอนาคตของเขาเจ้าปี2030ปี2035 And the key here is intensity. เนาะต้องใช้ intensity แน่นอนอันนี้สำคัญสุด We really need to intensify the training. ต้องให้ดีขึ้นเนาะต้องใช้ intensity ได้กว่า And we're going to speak a lot about this in after lunch. เนาะมันจะกินข้าวเราเสียอธิบายอีก How can we do that with aerobic high intensity training and especially speed endurance training? เนาะเราชี้ให้เราเสียอธิบายรายละเอียดมื้อนี้ตอนไหน And we'll show you some examples just from match analysis examples. But this is a game team from the English Premier League. อันนี้เป็น data มาจากทีมอยู่ Premier League อยู่ประเทศอังกฤษ And this is match outcome in relation to which of the teams is working the hardest. เนาะเขาจะได้เห็นว่าทีมใดเป็นทีมที่เล่นหลายสุดอยู่ในเกม So if this team is above that line, เนาะอยู่ในเส้นนี้เนาะ who's above ไปอยู่ถึง this specific team, this is one team. and what about the different points Yeah, the different points are different games. เนาะอันนี้เป็นทีมเดียวเนาะเป็นทุกๆนัดเขาจะเฮ็ดเป็น analyze เนาะอันนี้เป็นเส้นกันเนาะ So this means that the opponent works harder than this team. Above, this team works harder. what do you mean by what Doing more running. in the Okay. game. คืออันนี้เป็นตอนผู้ต่อสู้เล่นหลายกว่าอันนี้อยู่ถึงเป็นทีมนี้เล่นหลายกว่าผู้ต่อสู้ And this is based on both total distance covered, but also distance covered at high intensities. มีสองอย่างเนาะเขาจะเล่น7กิโลเมตรและเขาจะใช้ intensity ได้เช่นใด And it's very clear that for this specific team, สำหรับทีมนี้เนาะ they have to work harder than the opponent to win. เขาจะต้องเล่นหลายกว่าและใช้ speed ไวกว่าผู้ต่อสู้ผู้ต่อเล่นเนาะ Even if when the draws that they have, most of them are also in a position where they work harder. เนาะเขาจะต้องเฮ็ดหลายกว่าของผู้ต่อสู้เนาะมีประมาณ7-8นัดที่เขาจะเฮ็ดมากกว่า When they are outworked by the opponent, they lose. เนาะตอนเขาจะต้องเล่นหลายกว่าและใช้intensity หลายกว่าปกติเขาจะเสีย This is not the same for all teams in the world. แน่นอนบ่คือแบบนี้สำหรับทุกทีมอยู่ในโลก If you are Man City ถ้าพวกเจ้าเป็นทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนาะ and you keep the ball all the time, ถ้าพวกเจ้ามีบ้านประมาณ90% you don't have to work. You don't have to outwork the opponent. พวกเจ้าบ่ต้องเล่นหลาย But for most teams, it's like that. ฉะนั้นทีมส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ And these things are very dependent on these things are very dependent on which teams are you facing. แน่นอนต้องเบิ่งผู้ต่อสู้เนาะสุดท้ายแล้วแต่ผู้ต่อสู้เนาะผู้ต่อสู้อ่อนหรือบ่อ่อนเนาะ This is just to give you an example. อันนี้เป็นแบบอย่าง This is two teams in the English Premier League. อันนี้เป็น2ทีมอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนาะ This is one team in the Premier League. เพราะว่าเป็นทีมเดียว And this is the blue. สีฟ้า And this is just an example, but this is an example that is showing a trend. อันนี้เป็นแบบอย่างแต่ว่าที่ให้พวกเจ้าเข้าใจง่าย This example here, these are the 7 players that are playing a full game, that are not being substituted. ๆอันนี้เป็นนักกีฬา7คนที่ลงตัวทีมเตะเป็นเวทเกม And this is the amount of high intensity running. อันนี้มี high intensity เนาะเจ้าเล่น This is when they play the team that they were competing against about the championship. So they are playing another top team. อันนี้เป็นต้นเขาเจ้าเตะกับทีมที่อันดับสูงเนาะ And อยู่ you พ can รีเมียร์ลี see ก it's almost the same. เป็นคล้ายๆกันสูสี And these numbers are not very high because the game becomes very tactical. บ่สูงเนาะเขาเจ้าบ่ต้องเล่นหลายเพราะเป็นเกมที่สำคัญสุดเป็นแทคติก But when they play a team that is a low-ranking team or like a team at a moderate level, เนาะตอนเขาเจ้าเตะกับทีมที่บางที
อ่อนเนาะหรือโบเก่งเนาะ This team works extremely hard. อันนี้ทีมตรงเล่นไหล And this affects the work rate, even if this is a tough team, even if they control the game, they are being pushed much more physically in this game, even if they keep the ball, than when they face their biggest rivals. เนาะข้าเจ้าเห็นว่าตอนทีมนี้เนาะสีฟ้าเทียบกับทีมที่บางทีโบเก่งเนาะข้าเจ้าต้องเล่นไวกว่า And ไล่กว่า this is just to show you that it's really, really important to analyze who are you playing against, สำคัญเลยแน่นอนต้อง analyze ผู้ต่อสู้ which players to select, physically also against different opponents. ตอนพอเจ้าเห็นผู้ต่อสู้พอเจ้าคู่แล้วเนาะพอเจ้าสิใส่ไพ่ใน11ตัวจริง How do my team react physically when we face that type of opponents that play, for example, position football compared to playing more direct? เนาะพอเจ้าตรงหูก้อนเนาะบางทีผู้ต่อสู้มีแต่ทรงบานยาวอันนี้แล้วแต่สไตล์ของผู้ต่อสู้แต่ว่าพอเจ้าต้อง analyze ตัวนี้ดี Are you tired? ๆเมื่อยบ่ You need a break? อยากพักผ่อนบ่ I suggest that we continue a little longer and then we go for lunch instead of taking a break, and then we'll take a break in the next session. ขอสมาธิหน่อยหนึง Okay. Just to give you again an example, this is one player. No, this is a team, อันนี้เป็นทีมอันนี้เป็นอย่างนี้อันหนึง and this is distance covered at high intensity running. อันนี้เป็นเขาเจ้าเล่นประมาณ7 เมตรแต่ว่าทุกอันนี้เป็นรายละเอียดของ high intensity ซื่อ And this is what it looks for most teams. ๆแต่ว่าอันนี้แบบอย่างนี้เป็นทีมส่วนใหญ่เป็นคือแบบนี้ทีมมืออาชีพนั่นเนาะ The beginning of the game is always the most intense one. ตอนเขาเจ้าเริ่มเกมเป็นตัวเวลานาทีที่0 นาทีที่5เป็นนาทีที่เขาเจ้าใช้ intensity ไล่สุด Then the intensity drops and it แล้วล stays ง stable, and then it drops at last 20 minutes. แน่นอน2 นาทีสุดท้ายมันลงเลยเนาะ But if we analyze the individual player, แต่ว่าจนเห็นนักกีฬาตัวละคนเนาะ this is one player, one central midfielder, อันนี้เป็นกองกลางเนาะนักกีฬาคนเดียว we can see that if we highlight the 3 most intense 5-minute periods. So this is the most intense period of the game. This is second, and this is number 3. So this is the 3 most intense 5-minute intervals for that specific player. สำหรับนักกีฬาคนนี้พอโจเห็นได้5 นาทีที่เราเล่นไล่สุดเป็นนาทีที่0 นาทีที่5 นาทีที่2 นาทีที่25และอีกนาทีนาที65 What happens after these periods? หลังจากนั้น We see that there's a huge drop in performance. อีก5 นาทีถ้าเจ้าเล่นน้อยสุด Huge drop, so very high intensity work, much anaerobic work, recovery. Much high intensity work, recovery. Recovery, this is what it looks for most players except maybe central defenders and number 6. But all the other positions normally react like that. พอโจเห็นได้เนาะ3 เทื่อถ้าเจ้าเล่นไล่หลังจากนั้น5 นาทีถ้าเจ้าเล่นน้อยเนาะอันนี้ปกติมีแต่บางทีกองหลังกับเบอร์6บ่คือแบบนี้แต่ว่าสำหรับนักกีฬาอื่นๆเป็นจังซี่เลย And this is a problem อันนี้เป็นปัญหา because if you are being pushed in the game and you fatigue, then you underperform cognitively, physically, decision-making wise, and in every manner, technically and everything. อันนี้มัน This specific player is vulnerable here, here, and here. อันนี้เป็นปัญหาเป็นยังเป็นปัญหาเพราะว่าหลังจากนั้นเนาะบางทีเราเมื่อยเราเล่นบ่ได้แล้วหรือเราตัดสินใจซะอันนี้เป็นปัญหา This is what we try to do with high intensity training. We want to increase the amount of work
that can be done here, but also the recovery process afterwards. เนาะเวียกของพระเจ้าหรือเวียกของฟิตเนสโค้ชเป็นให้เฮ็ดแบบนี้เป็นดีขึ้น And if we have these types of data, we can express it as a fatigue index. อันนี้เป็นอินเด็กซ์ฟาติกเป็นเรื่องเมื่อยเนาะของนักกีฬาถ้าเราเมื่อยเนาะ So if we highlight the peak period, the most intense 5-minute periods, for example, to one player, and we look at the percentage drop, we can express that as a fatigue index. เนาะคือตอนเราเล่น5 นาทีหลังจากนั้นสำหรับ5 นาทีเราบ่เล่นไรเนาะเราเพราะว่าเราเมื่อย If we look at 1-minute periods and 2-minute peak periods, อันนี้บ่แม่น5 นาทีแล้วอันนี้เป็นนาทีเดียวหรือ2 นาที we see the same อันนี้ก็คือกัน for all positions. สำหรับทุกๆตำแหน่ง That if you do a lot of high intensity work in even 1 minute, you may have to recover for more than 5 minutes. ก่อนเราให้พระเจ้าเบิ่งเป็น5 นาทีแต่ว่าพระเจ้าเห็นคือกันถ้าเป็นนาทีเดียวหรือ2 นาทีตอนเราใส่แห้งไรเราเล่นไรหลังจากนั้นเราเมื่อยหรือ2 นาทีเราพักผ่อน How can we control for that? Physically, ต้องมาเก็บไอเดียให้พระเจ้าพัฒนาบุญแบบนี้ and how can we control for that tactically? เนาะอันนี้ต้องคิดเรื่องแทคติกคือกันเนาะ Because this also is related to the way you play the game. อันนี้เกี่ยวกับสไตล์ของพระเจ้าต้องพระเจ้าเต้นเนาะ This is also affected by team tactics. เนาะเกี่ยวกับแทคติก This is an example. อันนี้เป็นแบบอย่าง This is one player playing for one of the best teams in the world, which is still here. อันนี้เป็นนักกีฬาเนาะระดับของนักกีฬาที่เตะสำหรับทีมที่ดีที่สุดอยู่ในโลก Yeah, and when he's playing right fullback เราเป็นเตะฟุตบอลเป็นแบ็คขวาเนาะ or right midfielder when they play 4-4-2. หรือกองกลางเนาะกลางเตะว่าเตะบึงขวา When this player is playing as the wing back, as the fullback in the 3-5-2 system, he is really fatiguing at the end of the game. เนาะตอนพระเจ้าใส่ระบบ3-5-2เนาะเราเมื่อยไรเนาะเพราะเรียกของเราเป็นเครื่องลงหลังจากประมาณ60 นาที65 นาทีเราบ่มีแฮงแล้ว But when he's playing more or less the same position, but he's playing in the 4-4-2 system, he's much more protected. He's much better at also performing at the end of the game. This is one example, but this is based on many observations for that player. ตอนพระเจ้าเปลี่ยนระบบใส่4-4-2เราเตะเดี๋ยว10 นาทีได้เราเมื่อยแต่เราบ่เมื่อยแฮง So this is also to show you เป็นอย่างเราให้พระเจ้าเห็นอันนี้ that the way you work is also important. ระบบหายใจฟิตเนสเป็นเกี่ยวกับแทคติกพระเจ้าเห็นว่า Especially those players that have relatively long runs at high intensity, like you saw in the speed endurance training drill today, those types of runs. ผู้ที่เตะเป็นตำแหน่งที่ต้องขึ้นลง Those players are really at risk of having fatigue in those peak periods of the game. หลังจากประมาณ60-70 นาทีพระเจ้าบ่มีแฮงแล้ว Then we also know that there's a fatigue at the end of the game. แน่นอนสำหรับทุกคนใน10 นาทีสุดท้ายพระเจ้าบ่มีแฮงแล้ว And with the 5 substitutions, แต่เดี๋ยวนี้เราสามารถเปลี่ยนหาคนได้เนาะ we can really be good at reducing that, because if we are really good at substituting those players that fatigue early, we can counteract that drop. เพราะเขาสามารถปรับปรุงอันนี้ได้เพราะเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนหาคนได้เนาะ And we can use also fatigue index here, อันนี้พระเจ้าเป็นเรื่องเมื่อยของนักกีฬาเนาะ where we take the average of the 5 first 50 minutes intervals and we compare that to the drop that we have at the end of the game. อันนี้เป็นทุกๆ15 นาทีพระเจ้าเห็น15 นาทีสุดท้ายแน่นอนนักกีฬาพระเจ้าเมื่อยแล้วบ่มีแฮงแล้ว And just to show you before we go for lunch, that, สุดท้ายเนาะก่อนไปกินข้าว this is a type of fatigue that is affecting
affecting the players both when you are in pole position but also when you are without pole position. แต่เมื่อตอนพอเจ้าตอนทีมของพอเจ้ามีบ้านและตอนทีมของพอเจ้าบ่มีบ้าน So this is a distance deficit. So what I've been doing here is that the first 50 minutes that represent the benchmark. โอเคคือเมื่อวันนี้พอเห็นว่าเกมนึงเป็น 100%แต่ว่าเราเฮ็ดอันนี้กับ15 นาทีแรก15 นาทีแรกเป็น 100% สำหรับนักกีฬา And then this represents the drop in high intensity distance meters in this period and this period compared to the first one. เนาะพอเจ้าเห็นมันนักกีฬาเล่นน้อยกว่าเนาะอันนี้เป็นน้อยกว่าจาก15 นาทีแรกเนาะอันนี้เป็น 100% And this is based on like hundreds of observations from the English Premier League. พอเจ้าเห็นกับนักกีฬาอยู่ประเทศอังกฤษเนาะอยู่ Premier League And the conclusion is just that already after the first 15 minutes of a game, เนาะพอเจ้าเห็นว่าหลังจาก15 นาทีแรก players are not able to keep up with peak performance both when they are in pole position but also when they are without pole position. พอเจ้าเห็นหลังจาก15 นาทีแรกเนาะนักกีฬาเริ่มเมื่อยแล้วตอนเขามีบ้านหรือตอนผู้ต่อสู้มีบ้าน Okay? ได้บ่ มีคำถามบ่ Any questions? Just one question from me. Yeah. I got two actually. One, right? We talk about intensity in trainings and whatnot, right? And a lot of these studies is based in maybe in Europe, whereby the weather is different. So does the humidity in ASEAN region affect a lot of this? The way we train, the intensity that we train, because we don't want to just train in the morning when it's cooler, when our game is actually in the evening, right? So will that have a lot of effect on how we train, or can Asian player be actually as fit as the European players? Yeah, it's a very good question, and there is data. The first data actually was a study that we did in the Middle East. If we're looking at temperature, not humidity, but temperature. So what we did is that we brought a team from Europe that was unacclimatized to heat. We brought them to Qatar, and then they played a game in the Aspire Hall, where we control the temperature to 20 degrees. And then they played another game a week later in 42 degrees outside, which is dramatic. And we saw that endurance is going dramatically down. Endurance. So the amount of high intensity running and the amount of total distance covered was much higher in the cool game than the low game. But we saw the sprint performance was better in the heat. So even if it was 42 degrees, they sprinted faster and they did more sprints. And we also saw that the way the game played, even if they had coaches, both teams, and they were playing the same system, the same tactical approach for the two games. When you played in the heat, you down pace yourself. Because you know that this is like you get sensoric input from your body that the temperature is high, so the game became much more technical, slower, but the speeds, the quality of the run was actually higher. Maybe because the fatigue in those elements is less, because the players are down pacing because of the temperature. But when it comes to high intensity running, like with speed endurance like we did today on the pitch, it's no problem to do that in the heat. No problem. The problem is that when we have really long sessions with like high endurance capacity, for example, if we play 11 versus 11 for long times, I think that would be something that would be affected. Then there's another element is that
when you train in the heat, you can actually get some benefits from it. We know that you increase your plasma volume, so the fluid that your blood cells are in. And if you train regularly at high temperature, you can also increase the blood volume faster than if you train normally. So you can also see it as an advantage. But there's no problem training short, high-intensity bursts in the heat. So I think that it's more like a cultural switch. That I think that if you are used to be in very high temperature and humid, it like I know it when I go on holiday. You slow your when I go from Faroe Islands 10 degrees where you move very fast, and you go to Southern Europe where it's you just move slower in the society. I think maybe this also affects the way you approach the training. I'm guessing. I don't know. But physiologically, no problem to do high intensity training in the heat and in humid environment at all. Oh, it's a lot to translate. Just summarize it, say no problem. เนาะคือ Opinion. คำถามของโค้ชธรรมะเนาะเราถามว่าคือบางทีอยู่ประเทศโลกเราเนาะมันฮ้อนหลายเราถามว่าบางทีถ้าซ้อมนักโค้ชเนาะนักกีฬาเหนื่อยไหวเราให้คำตอบเราเคยเฮ็ด analyze อยู่ประเทศกาตาร์เนาะไทยนักกีฬาแข่งเป็นอยู่ไหนเป็นดุนแต่ว่าเป็นอยู่ไหนจนมี20 องศาเกมหนึ่งแล้วอีกเกมหนึ่งเป็นอยู่นอกกับ32 องศาแล้วข้าเจ้าได้เห็นว่าคือมันบางทีตอนมันฮ้อนโพดตอนฮ้อนหลายนักกีฬาเล่นบ่เล่นหลายแต่ว่าตอนเล่นใส่ 100% ทุกๆเทื่อเนาะแต่ว่าบางทีเล่นน้อยกว่าตอนอากาศดีๆเนาะเราเห็นประมาณจังซี่แต่ว่าเราว่าตอนอากาศมันร้อนคืออยู่เราเนาะพวกเจ้าเฮ็ดเป็นแพลนฝึกซ้อมกับ high intensity พวกเจ้าสามารถเฮ็ดได้บ่มีปัญหาดีสำหรับนักกีฬา And it's not dangerous. บ่อันตรายแน่นอนบ่ต้องซ้อม3 ชั่วโมงแล้วบ่ให้ใส่ speed บ่ให้นักกีฬาพักผ่อนบ่ให้นักกีฬากินน้ำ Because I know there has been some theories about